Мм, дьэ эрэ бүгүн сахалыы аһы боруобалыахпыт. Аһылыкпыт тоҥ буолан бастаан итии ууга сытыары түһэбит. Ол кэннэ хааны уонна хартаны буһара уурабыт. Ол кэннэ балыкпытын хатырыктыыбыт уонна иһиттэн үөһүн ылабыт. Бу курдук бастаан быһаҕынан быһан баран илиибинэн үөһүн хостоон ылабын. Онтон духовкаҕа буһара ууруохпут, туустуубут, перецтыыбыт, кыратык чеснок кутабыт уонна майонеһынан сыбыахпытын сөп уонна сливочнай арыынан. Бу курдук илиибитинэн тэнитэн биэрэбит, икки өттүттэн сыбыыбыт уонна 180 градуска духовкаҕа буһара уурабыт. Ол кэнниттэн биһи эттээх, хортуоскалаах хоккуой буһарыахпыт. Олус боростуой буолар, биһиэхэ наада луук, эт уонна хортуоска. Онтон аһым барыта буһар бириэмэтигэр хаалбыт эппин кыра гына кырбастыыбын уонна бу курдук халапааннарга угаммын тоҥортуубун, аныгы саһылыкка буһарарбар. Хааны буспуту бэрэбиэркэлииргэ бу курдук зубочистканан анньаҕыт, уунан ыспат буоллаҕына ол аата буспут диэн буолар. Салҕыы хартабытын синньигэс гына быһабыт, лууктуубут, кыратык растительнай арыы кутабыт, туустуубут уонна буккуйабыт. Хааммытын эмиэ синньигэс гына бысталыыбыт. Аспыт барыта буста, минньигэстик аһаан!